Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón? Añárar Naincangor somaz gurufór sasain, mouain, báiyain. Beggín bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Allah pakor meherbani, alhamdulillah, Allah beci beci cukuriya, bála raikké. Bái, yián óilde onora deháidde ekká kúci aci lagawani, yián óilde Arkanor zobin, yián naki ziyán Mondur Cueza hoó, Cueza. Yián Mondur Cueza. Ei. Aile añára ekkán górot táikki, Cuezar mazé. Óikkattú doóin óikkattú lot mari, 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 Mog bagi loiyóre. Giya gorí gorí yián ekkán añárar Ruáingar báiyaindór gór eriya. Yián añárar gór, añárar Ruáingar gór eriya. Bái ekkuare gór sári di giyé goi. Mog bagilla buli ekkuare gór duar sári di zagói de yián Ruáingar gór. Yián Ruáingar. Añárar uggúa musolman bái, Ruáinga bái, gór duar eri di ekkuare zagói de Mog bagir dóre. Mobáil uçá beggín torgín dibi de, añár ekká diya na beça.